On est là, t'inquiète pas, on est là. Bah oui, on est là. Même si on n'aime pas. Elle n'a pas de micro. Meuf, taisez-vous. Eh, salut, je me présente. Je suis la Tostinette. Tu sais, le fromage carré, orange et sympa qui est dans ton hamburger. Gourmande et délicieuse, je régale les grands et les petits. Présentée sous mon emballage plastique, je suis sans croûte et prête à l'emploi. Mon sachet individuel et ma taille fine me permettent de me glisser dans ta poche, sous ton oreiller ou entre les pages de ton carnet de liaison. Bien qu'issu de différents fromages, je n'ai pas d'odeur. Je suis un bon supplément pour ajouter à tes pâtes ou tout ce que tu voudras. Très pratique, on me découpe à la main. Je suis l'ingrédient principal de la sauce fromagère de ton tacos préféré. Tostinette, c'est le fromage à burger, le fromage carré, le fromage américain, le fromage sympa. Tostinette. Tostinette R est une marque déposée appartenant à la vache qui rit. Tu nous trouveras, moi et mes copines, par paquet de 10 dans ton supermarché ou ton épicerie de nuit. En supplément, dans ton sandwich, au snack comme au kebab. Tostinette. Tosti, rosti, Tostinette. Rusty boiled Tostinette. Mais aujourd'hui, la vache qui rit ne rit plus. La nouvelle clientèle veut manger bien et manger sympa. Elle veut désormais évacuer le toxique du toast. Dans cette société du jetable, Tostinette s'est faite virer par Ronald. 2020. Arrivée des foodies. Des nouvelles chaînes qui proposent des hamburgers avec la qualité et les codes du restaurant. On y mange des burgers gourmets dans une assiette, des couverts et une serveuse qui vient à votre table. Le hamburger est devenu gastronomique. McDonald's est en perte de vitesse. Les actions s'effondrent. Les clients ne veulent plus manger du bad fast food. Tostinette. Ronald doit se réinventer. Changer la déco. Former de nouvelles équipes qui sont plus dans l'air du temps. Le foodisme, c'est le postmodernisme qui s'est brouillé les lignes. Le libéralisme qui a arrêté de fumer. Il arrive avec son air cool, sa chemise décontractée mais chemise quand même, s'installe à la table et a déjà acheté le resto et viré les employés. C'est la fusion entre populo et snobisme. Et le snobisme gagne toujours à la fin. Rustinette. Ronald le blafard est devenu tout vert. Où sont passées les couleurs attrayantes du McDo? Les néons, les piscines de boules, le grand M de la façade s'est décroché, pend dans le vide, formant un double oui. Le parking a été remplacé par un jardin partagé. Ronald, à la place de ta statue immense en polyéthylène massif du grand hall de l'entrée, on a mis des étagères imitation bois et des plantes dans des bouteilles en verre. C'est ça le nouveau rêve américain. Un rêve décroissant. Un persil sous cloche. Depuis quand l'American Dream est-il de devenir vieux? De vivre le plus longtemps dans une vie où tu ne vis pas? Être vieux plus jeune? Le tablier rouge de la driveuse sympa s'est transformé en blouse d'esthéticienne noire. Ronald. Le drive, c'est devenu les pompes funèbres. Ronald. Cette nouvelle génération de consommateurs asiatiques m'ennuie. Ce n'est plus du gras et du sang qui coule dans nos veines. C'est de l'encre biodégradable. Où est passé ton nez rouge et tes grosses chaussures qui faisaient rigoler les enfants? Où est le sucre qui dilatait leurs pupilles et les tiennes, Ronald? The new dream is boring. Des vaches exploitées aux snackers exploités, aux clients travailleurs pauvres et exploités. On était tous là, ensemble. On a tous participé à ton succès, Ronald. C'était le gras, la sueur, les tétines irritées, les ampoules aux pieds, les brûlures d'huile sur le visage, le plastique jetable et l'espoir qui coulait dans nos veines et se déposait dans nos hanches, Ronnie. Non. Les polyphosphates, additifs, les exhausteurs de goût, la gomme de xanthane, les conservateurs, l'acide euphorisant. La gomme de xanthane. Tu t'en souviens, Ronald? On faisait une grande belle famille autour de la table. Les enfants, je vous invite au domac, tu disais. Viens comme tu es. Le clochard, le voyageur, le vendeur porte à porte, le routier, le chômeur moche qui pue. Viens comme tu es. Alors c'est ça, Ronald. Tu as évacué le pauvre du fast-food.
De toute façon, j'ai compris. Le libéralisme, la liberté, le jetable. Tu as choisi le customer middle class maintenant. Celui qui t'a méprisé au début. Tu abandonnes ta famille, Ronald. Ceux qui t'ont nourri. Et mon cœur. Mon cœur qui bat plus vite. Car il est plein de ton diabète, Ronald. Tu t'en fous aujourd'hui de mon cœur. Tu préfères la nouvelle cuillère froide en argent qui prémunit des maladies à la touillette chaude qui libère du bisphénol. McDo n'est plus un géant. Il reste un bourreau à la botte du patron invisible. Et toi, Ronald, tu es son contremaître servile. Tu ne fais plus partie de nous. Tu ne fais plus partie du on. Tu ne fais plus partie du oui. Tu veux nous remplacer, moi et ta clientèle. Nos corps graisseux et amputés, nous mettre à la porte fermée qu'on connaît bien. Les jeunes corps musclés et Elsie sont les seuls bienvenus désormais, hein? C'est le spectacle de ma mise à mort. Alors, toi qui manges bio. Toi qui manges bio. Toi qui manges bio. Toi qui manges bio. Tu lui en veux d'exister à la tostinette, hein? Parce que c'est pas bon à la santé. Alors, toi qui manges bio. Toi qui manges bio. Tu as cru que ça te rendrait immortel. On graille des petites années en mangeant comme un retraité. Une vie au régime avec que des légumes. Flexitarien du tout. Et tu mourras quand même. Just do it. Do it now and do it junk. À l'époque, on y croyait. La jeunesse pleine de plastique. Tu m'appelais Pretty Nasty Tostinette. Souviens-toi, Ronald, on baisait sans capote au drive, mais avec du plastique et de la graisse dans le sang. L'odeur du McDo dans tout l'arrondissement, les seins siliconés, fesses cellulitées, les bouches collagénées, le sourire botoxé et la sauce fiche en facial. La Savage Sausage débridée et plein phare qui cabre sur la 66, les puits de pétrole en feu, rose et orange. C'était ça notre coucher de soleil, Ronald. C'était fulgurant. Flammy Burny Californian Tostinette. C'était sourire ou mourir. C'était manger et mourir en même temps. Manger du plastique à pleines dents, puis perdre ses dents. C'était mourir demain. Le diabète des sodas amputait nos jambes, mais on courait quand même. Alors c'est ça. Maintenant, je suis devenue vieille, ringarde, has-been. Je ne suis plus assez bonne. C'est ça, hein? Je ne suis plus bonne du tout. Ma date de péremption est passée, Ronald. Je suis dépassée et aussitôt remplacée par le EDAM AOP, les mentales issus de l'agriculture biologique, ou pire, le substitut vegan à base de soja français qui rémunère ses producteurs au juste prix. On me présente comme un résidu, un fromage de mauvaise vie, un cheddar de seconde zone, un sucédané bas de gamme, une bouffe mal faite, engloutie en 2 secondes, qui ne rassasie plus. Bonne et sale, un coup vite fait, le plaisir coupable dans la voiture du parking. On me regarde avec mauvaise conscience, ou pire, condescendance. On me misérabilise. La pauvre tostinette, elle était bonne quand on avait besoin d'elle, et maintenant, on la jette. Et le libéralisme de me négliger. La tostinette, ça fait tellement 20e siècle, 20th century, évictée de tostinette. Euphorie and Harakiri. Alors, consommateur d'aujourd'hui et de demain, avant que je ne disparaisse dans la masse des oubliés du progrès et de la surconsommation. Retrouvez votre appétit d'enfant. Comme avant les foodies. Comme à l'époque des pailles et des sacs en plastique. Aimez-moi encore un peu, allez. Aimez-moi encore un peu, allez, allez. Just do it. Allez, allez, allez.
encore un petit croc. C'est pas Covid, ça. C'est bon, la castinette. Allez, la castinette. Allez, vamos, vamos, la castinette. Merci. Ouais.